इसको अच्छे से मॉइस्चराइज कर लिया है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, आपको लेना है एक वेट स्पॉन्ज। यस, आपको इस But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded.
Parts of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 एंड वाइट पे का ये eyeliner एंड आई रियली लव माय आईब्रोज। आपको कैसे लगे मुझे बताना ज़रूर। ओह जल्दी जल्दी में आई मेकअप करना भूल गई गाइस। यहाँ पर बिल्कुल छोटी सी बिंदी मैंने अप्लाई कर ली है। तो गाइस नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ ये हिलेरी डोडा का पैलेट और मिलानी का पैलेट। तो बेसिकली मुझे मिलानी के पैलेट में से एक शेड पसंद है गाइस। यहाँ से मैं पिक करने वाली हूँ सबसे पहले ये वाला शेड, जो कि थोड़ा सा बिल्कुल स्किनिश कलर में है और प्यारा लग रहा है काफ़ी। जो प्रोडक्ट है वो आपको इस तरीके से डैप कर देना है। आफ्टर दैट आई एम यूजिंग दिस कलर, जो कि अगेन बिल्कुल थोड़ा सा क्रीमिश कलर में है। लेकिन यू कैन सी मैं यहाँ पे बेसिकली बहुत क्यूट वाला लुक करने वाली हूँ। तो यहाँ से सेम इसी तरीके से डन। आफ्टर दैट आई एम कंफ्यूज एक्चुअली, क्योंकि मेरी रेड कलर का आउटफिट है तो मैं कौन सा कलर यहाँ पे पिक करूँ। ओके तो नेक्स्ट मैं अपना मिलानी पैलेट देख रही हूँ कि मैं इसमें से क्या यूज़ करूँ। सो गाइस लुक एट दी शेड्स। लाइक मैं ब्लू ड्रेस के साथ कुछ करूँ तो बहुत सुंदर जाएगा। ओके मेरा माइंड यहाँ पे क्लियर हो गया है। तो बेसिकली मैं इस वाले पैलेट में से जो पिंक शेड आप देख रहे हो ना, मैं ये पिक करने वाली हूँ। एंड इट्स अ ग्लिटरी काइंड में थोड़ा सा, तो डैपिंग मोशन में बहुत आराम से मुझे सेट करना है। इसी तरीके से हिलेरी डोडा का ये जो पैलेट है गाइस, फर्स्ट थिंग बजट फ्रेंडली है। लाइक 125 समथिंग का आपको एक मिल जाएगा। इसमें आपको बस बात ये है कि 2 का पैक खरीदना पड़ेगा, ठीक है। और प्रोडक्ट वाइज लाइक जो आई शेडो पैलेट की क्वालिटी है दैट इज़ वेरी गुड, ठीक है। इस तरीके से मैंने इसको अप्लाई कर लिया अपने हाईलाइट पर। ओके मैंने इस तरीके से इसको अप्लाई कर लिया। आफ्टर दैट यहाँ पर फुल्स गोल्ड कलर में ये पिक कर रही हूँ सेम फ्लैट ब्रश से। तो इसको हम प्लेस करेंगे सेंटर ऑफ माय आईलिड लाइक इस तरीके से। मैं अपने इनर कॉर्नर्स पे इसको अप्लाई कर रही हूँ इस तरीके से। आफ्टर दैट जैसे कि मैं आपको बता रही थी, मैं NYP का आईलाइनर यूज़ कर रही हूँ। ओके लिड है ना वो मुझे बेसिकली बहुत पसंद है। आफ्टर दैट मैं यहाँ पे मेबलिन का कॉलेज सेल वाटर प्रूफ मस्कारा यूज़ कर रही हूँ अपनी लैशेस को कर्ल करने के लिए।